Takukjongno tini sini belai kena tongkok manis hal di prasar rok bagai bisa sekali di prasar tong naik di prasar rok bagai tini tu ini salono semau tini di pramotha political party ini Prakash atau Prakash abni bagai tini syarat liberalai raja wono joto blogo di pramotha ni assignment ni hal palai jaga tonggo tai blok semi boya booth committee primary committee rogo palai jaga tonggo abni bagang obono koina mo tunggo hasteni tini ti prasado pani dukurokno haidi ojora jeng political ba jingjakna ni joraya ojora wo tini shoba ni jorasi tini man thani bagai jeng shoba khaitini wo joto ti prasarok thansa ungdi ani bukuk jongno bangkok koina mo tunggo jeng agini bureilia tabung ni buri rok sisana ni jorang kha agio buri rok lekha ma poriya nogo nok ni samung kumung sumi sima khayo tabung ni buri rok khkai doktor engineer plane chalogo jahaz chalogo oba haino jeng tirpra hasteni buri rok bo jeng changgori khabui khorok pakuri soroi jeng chini tirpra sani man thaino jeng manna ni bagui jeng nok phang ungtutui jeng tini narowai ungui ma tongmano abono rakha khaina ni bagui chini buri rok ni galai kina daitto tongo oro jeng jotto tirpra juk rok nang koinai nokni samungno jeng doti na pai jeng chini dopani samung chini sobani samungno jeng doti khlailai bagui jotto agugui phaidi ke bota salad di ke bota koi di ta joli di mo jotto nino daitto khoroksa niya jeng oro kebo leaders gurui jeng ekmatro chini bubakra khoroksa si chini nokphang chini yaphang chini mutai hene jeng wan sugo abuni bagai bubakra na belai ke hambai mariwo tai ojorawo jeng je mansak chini subya rokno jeng pal khayui jeng subalainya ni abo jotto ni bakhawono diok ungui tongjang asudra tanyani kesan mani hambai Prokta mo kasar tong nai laso tabu buat di pramotha phayako ang rokno abono konyamu junggo chini boro rokno rajnoitik ni phaida bai gobang ma lup kunogo kintu ba o lup bai jeng tongkhai sugya jotto saimano chini logiwo khoroksa MLA bini bara kotor tai kri bo bini MLA no se MLA tong tu se bo ya kri phayu chini oti pramotha do phani bagai jatin bagai simno ang khoroksa angbo ahaino haste hapanggo sarkar gananggo khoroksa education member ning tong haipano do phabai si samung tangna nanggo ni angbo ya kri phayu oba hai tabukbo gobang ma nijini boja no torja gei tongnai do phano torja gya roknang obono koinai do phachi kotor pojale ulosi aboni bagai do pha tongkhaiche nin poja bo tongnai aboni bagai nang puila do phana se torjak di norok doti chini bubagrani logio phakya hangkai belai no hamnai bubagra tabukbo kebo no hamya saya bo jotto no hamjago jotto no maya nango aboni bagai jotto no tabukbo ko bogui tongo phaina ni bagai jeng jotto phaikai belai kina hamnai